Andal. Ó asmanor malik, zominor malik, jahannamor malik, jonnotor malik. Ó Allah, añí gunagar, mod hái de 10 bosór, gaza hái 3 bosór. Ó Allah, namaz no fori 11 bosór, 50-60 bosór hayat táilam, 40 bosór guná, 40 bosór guná. Ó Allah, cótom mar de 95 guná. Ó Allah, tui añáre honó maf gorí dibi né? Ó banda, tor zibonor guná ól delete. Subhanallah bolen. Beggín maf, fagfirallah. Ó Allah, ki sai maf gorí diyos. Eto bosór nica gaza, eto bosór benomazi, ruza no rakí. Ó holizar banda amar, honnán sai gorí dite hoi faron né? Tui ekdin ekzonore goru gusso loiyós de, héntu ar uggwá goribore adá kezi dili. Ekdin ekzone bifodot faijje, añár mobail zoma rak, añár notun zoma rak, añár esistan zoma rak, 3000 tiya de fuattú ucuk, zoma rak no foribo, zette faro zette dis, hengori accíl de héntu dili duwa, yián añáttu beci gom lage, yián uzu sai zibonor guná maf, tui jonnoti. Alhamdulillah bole. Fariyum to incállah. No fariba? Hé hísabe, tóile farile, Kanada asé, Malaysia fua asé, Australia fua asé, honó decót asé, tiya der, añár dhakóttu uggwá biyarim na. Eçé inisiyare hospitalot gán der, private dhaktor dahái, dhaktore hoiyé de cancer. Injection gora foribo, eto medikalot niza foribo Sitang. Hodún laibo, lakor hom no. Sinta dórer, ham fulo nai, kissú nai. Beggúne zuhar goijjé 10,000, aró 90,000 faibo hoçé. Raitta óile kiskisa, raitta óile kiskisa. Sinta gorér, bou hañder, fuain hañder. Bafottú ocúk biyaram. Ki goríbo? Fuaine bidec nai. Ó bái, añár dháke eilla biyarim asé de óile, añí zomidar, añáttun tiya asé zedún nai, beci nai, kintu bidec fua asé. Bidecor mazé honó zon asé, noóile añáttun eçé hamani asé. Héilla asé de óile fuare fun gor. Fuare ki gor? Ó fut, ó fut, ekkán ham gor. Ó fut, e bosór añí kurbani no goijjum, baza nai. Kurbani mone hoilé tiya no dis. Ó fut, ki goittám? Ó fut amar, saiya, zaiyóre fuare uggwá kol de. Da Hafiz kemra di. Ó fut, ibá uggwá falana farar. Ze farar óibo uggwá ibá musolman, añár dháke asé. Ó fut, raitta óile guzore de, fuaine guzore, bafe guzore. Aijja 6 macor hoctó far. E hospitalor tiya loi inisiyaror. Aimur hospitalor ocúd loi gai no der. Medikalot niza forer. Private dhaktor dahá forer, ella tiya lager, ó fut. E biyarimma ibá zodi mori za, fuain etim óibo. Tui añáre baf dhaki faros de no fut. Zodi farile ekkán ham gor, tui hoggwá tiya de. E manúiccúalla Allar fokkóttu faibi ó fut, bifodottú basaibo. Ó bá, hétunor mazé hoó de bá ekkán ham gor, manúiccúar ekkán bidiyo de, diye bidiyo. Doriyóre, hítara hamottú aiccé, hamottú ek rumor mazé hozzon asé. Daháiye, diye bidiyo kol, bafore, baf abar giyé. Daháiye, ítara fañs só zon ek rumot, éilla no táke de bidecot? Ó bái, e manúic éilla. Hétunor mazé tara foramorco gorí, ekzone 200, ar ekzone 500. Ze beci Allahwala, dindar hamani asé, te diye 1000. Malaysiar tiya diye 3000, eriyar 90,000. Hétunor mazé tiya di baade hoó de, halamma, añár baf malla ekká dua goijjó. Zara zara diye tara hoó de, añár ma baf mori giyé dua goijjó, baf asé dua goijjó. Añára bidecot así bifodolla dua goijjó. Añára zominolla dua goijjó. E tiya gún loi sikitsa goró, imma to zodi lage abar fun diyo. Ó holizar kolimawala bái, tui zodi nica háiyos, gaza háiyos, zena goijjos, zoto gunagar, e hamman zodi fuare hoi, sasare hoi, honikkare hoi, hélla uggwá rugire zodi sikitsa goijjos de óile, kiyamotor maçor mazé yián sai jonnot faibi, jonnot faibi, jonnot faibi. Subhanallah bole. Fariba to incállah? Náki bana incállah ói zaiba goi de? Añára dháke biyarim nái? Nái? Aññí yó beci thiañ zoma gorí faittám. Aññí óile bordac gorí no fari de. Bout zone hoó, fottín thiañ hama. Alhamdulillah. Hamailé yó, kintu añár baf aicó ziya, aijjó asé, gotá añár fore wazot accíl. Aijja aibolla redi ói. Abbattú thánda laiggé, nuani de hacér de. Gotá ailla ziyanot bout bái aiyé. Bafó aijjó dormoró asé, entú añári bout dure zai faribó. Toblig ot táke sob somoi. Maiyó asé dormoró. Amma morisó bari fare, ehóno beggín gorí fare. Boiyos beci no óiyo. Hé hísabe maa bafó asé, beggín asé. Karon Kuranor mazé hoiyé Allah, Allah Rosule hoiyé, ustade hoiyé, aññí zodi ar ekzonor maa bafore ehsán gorí, ar ekzonor biyarimmare ehsán gorí, ar uggwar uile ehsán gorí, Allah añár bafore zotodin sai etodin rakíbo. Subhanallah bolo. Añár maareyó rakíbo, Allah añáre etim no goríbo. Ar uggwá etimor dinor sinta goillé, e burá mare zodi zer issá gorí, e maa mare zodi zer issá gorí, itara etim no óibo, bad baki to Allar faisala. Allah añár maareyó rakíbo, maa dhaki fari fán, baf dhaki fari fán. E hamman goríba, zarattu maa asé, baf asé, ó forbaci bái, zara bidecot, bidec ola, zara Malaysia, Amerika, Kanada, Australia, Dubai, Saudi Arab, New Zealand, Switzerland, zedún bidecot asó, ó bái, kolima wala bái, kolima wala boin, onorar añár fokkóttu zanar, onorar onurot, monot hoctó no aniba. Zodi farile maar hoiya lamba ók, bafor hoiya lamba ók, bifodottún basibálla, Arkanor zomin faibálla, jonnot faibálla zodi so, ar uggware ekram goríba, biyarimmare ceba goríba, tuwai tuwaiyore sodka goríba, zare zeddur gora fore, nizor thiañ beci zoma no rakíba, hare diba. Hélla rugi sai zai issá goríba, hé ma, hítar maa uwa baiccé dóle fuainde maa failo. Baffa biyaram gorí issá gorí baiccé dóle fuainde baf failo. Tarar monnan kúci, Allayó kúci. Ó bonda, yiánor borkote الصدقة ترد البلاء وتزيد في العمر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoiyé, sodkar zoriya zomin asmanor gozobottú basé, hoyatore lamba goré. Subhanallah, Rosulor hadis. Hé hísabe, ó bazi ól, ocubida nai, 100 tiañ asé, 50 tiañ diba. Allah no homaibo, ar ekta gottú Allah dibo. Tor kiyá? Hóde huzur no diyum. Aññí zonor hoiddé bái, busi dom beci mari féla, zorai der. Ó bazi, lac aiyér, ek boska bole sóil, añára Bormar 7 lak tiañ besir. Ó bazi, Mondur mazé uaicca manúic, 1 kezi sóil bole 3 din baade faiyé dé. 10,000 tiañ bole sóil, ó bái, tottú asé, añára kessú tiañ tulí, tottú Bangala 10,000 goi tiañ de. Tattú tiañ asé dé deikké lóggo manúic. Onorá báine hoiyum. Hóde tuáñra dogói, tuáñrattú gán lagdini, tará hon óiye eçe táito, hattú gán lagdini. Tará hon óiye eçe mogor hudai uttá, hoiyán gori juab diyé. Bái, hattú biça eri aito mone hoó, no mato ká, onorá kúci aiccó dé. Arkanor zomin kúci eri di aiccó dé. Kujja kúci eri diyó. Dánor fara, tottar gór, mucor maijja, gorur ura, solor arai, dánor bilor dán, dán bol loiye, zaga zomin, fura gór, fura sommot, kúci eri diyó dé. No mato ká. Gas gusala eri diyó dé. Honikka kúci no óiye, tará ye hélla gori táile tái fariyum falla. Bifodot fori giyói, zaa bok goi, manúic uggwá fari lainne, duferot de uçer, e tuli losé na, hítar lain to hon óiye, hasur no zane de eçe, morok, hélla ne? Onora baadi kessú no hok, añí munajat gori diyum. Óine, tuáñrar hotá hunile sai. Hañsuri no fare de íte laimme ká íte morok. Hélla ne? Íte bule laimme eri, dufi zargói, basonnan foros. Subhanallah bolen. Yián Islam. Basonnan. Uçí baade mone hoó tará ítar kela dogoli bidare. Tuli baade mone hoó 11 zone baijjó. Allah nibine hoi. Age tuli lo. Age tuli lo. Yián Islam. Morot, hañsuri no zane laimme ká.